Azul fell-awen, azul fell-akent. Ihi, aql-in s l'iPhone, tavidyut n wass-a, donc, ilmend n wid yesɛan les iPhone neɣ iPad, neɣ le produit Apple akk en général, iDevices. Donc, gar ifassen-iw d l'iPhone, donc, ad nẓer d acu-t, c'est un iPhone d'un ami, l'iPhone 7, donc il est la version 13.5.1. Voilà. Donc, tavidyut n wass-a nenna-d ilmend amek ara tesselḥuḍ neɣ ara tesbeddeḍ anasiw, les claviers SwiftKey deg tilifun-inek iPhone, iDevices s umata. Donc, akken i d-nenna, ilaq ad terzum ar l'App Store akken ad tt-id-téléchargimt, akken ad tt-id-tzedmemt. Nekkini greɣ-t-id akken ur ttɛeṭṭil ara tvidyut. Ihi, ad nruḥ ad nwali, ad nruḥ ad t-nlansi, ad nruḥ ɣur-s, ar l'icône-ines, mise en route. Donc, d ayen ma bɣiḍ ad tesselḥuḍ, ad txedmeḍ la sauvegarde s lkunt-inek Google neɣ Microsoft neɣ. Donc, non, axma pas maintenant, kan sɛedda kan. Autoriser l'internet pour recevoir des... Non, pas maintenant. Donc, ha-t-aya. Ha-t-an. Donc, d ayen, atan déjà iguidi-aɣ-d, il nous a guidé. Donc, activer SwiftKey, inak ilaq accéder aux paramètres, ilaq ad rzuɣ ɣer les paramètres. Donc, ad ruḥeɣ SwiftKey. Donc, sina clavier, activer SwiftKey. Akka. Donc, ihi, ad rzuɣ ɣer paramètres n tilifun. Ha-t-aya. Ad uɣaleɣ timendeffirt. Ad nẓer dagini. Clavier peut-être xaṭi. Ad nuɣal sinon timendeffirt. Donc, général, ad nẓer ma t-naf dayini deg le menu. Ha-t, voilà. Atan yukser SwiftKey. Donc, akken i d-nenna général, akka, donc général, ad nruḥ ar SwiftKey, yukser, ad t-naktivi. Ha-t-aya, actualiser. Voilà. Donc, dayini, ad nextir daɣen les langues. Les langues, nezmer ad nernu les langues, parmi les langues-nni, hal tanaf taqbaylit. Par défaut. Anglais xaṭi. Mazal, mazal. Actualiser. Xaṭi. Ad s-d-naf ttawil, cwiṭ, cwiṭ, vas-y, d ayeni. Donc, ad nruḥ ar clavier, yak. Ar clavier, ad t-naktivi. Autoriser l'accès complet, akken ad d-yeffeɣ. Donc, l'accès complet permet au développeur de ce clavier de transmettre toute votre saisie, notamment celle effectuée précédemment sur ce clavier. Ruḥ ad n-autoriser, ur nexsir kra. Ha-t-aya. Donc, anda ara nernu tura les langues? Les langues, les langues, les langues. Arju, mulac ad nuɣal ad ẓreɣ l'icône dayni. Voilà, ha-t-aya, finalement. Ha-t-an, finalement, mi t-activiɣ, atan yeffeɣ-d, ay. Mi t-activiɣ, yuɣal yeffeɣ-d. SwiftKey, d acu i k-yenna? Appuyez longuement sur la touche globe ci-dessus. Yenna-ak longuement sur la touche globe. Voilà, ziɣen finalement, bac ad activiɣ SwiftKey, ad tuciɣ, ad ǧǧeɣ afus-iw deg tinna n le globe terrestre-nni, ad sélectionniɣ SwiftKey. Akka ay atmaten, voilà, ha-t-an SwiftKey. Donc, installation réussie. Ad nxedem suivant. Dayi, tura, ha-t-an, le menu-ayi déjà même akka i d-yetteffeɣ deg Android. Tura nezmer ad nruḥ les langues, nezmer ad nernu tutlayin nniḍen, nezmer ad nernu taɛrabt, nezmer ad nernu taqbaylit, ha-t-an. Ataya, normalement, ula d win tamaziɣt s tfinaɣ tella, je pense, tili deg l'iPhone daɣen. Axma recherche tamaziɣt, ad ẓreɣ amek. D acu ad d-yini, voilà, tella tamacaq s isekkilen n tfinaɣ. Donc, ruḥ ad ten-télécharger. Tura ur ẓriɣ ara kan, j'espère les fichiers meẓẓiyit akken ur tettɛeṭṭil ara tvidyut. Ataya. Donc, taɛrabt. D acu? Ah, très bien. D acu i d-yerna akkit? Donc, les langues i sɛiɣ, kabyle, hin, zemreɣ ad activiɣ, donc, taɛrabt ma bɣiɣ ad tt-activiɣ. Akka, acu i k-yenna Microsoft pour se maintenir en deux langues. Choisissez les deux langues que vous utilisez. D'accord, donc, yezmer ad d-ixdem plus de trois langues, ilaq zeɛma soi-disant ad désactiviɣ yiwet bac ad tesselḥuḍ tayeḍ. Voilà, par exemple, atan taqbaylit avec, hina, tamacaqt. Ad nuɣal timdeffirt, neɣ ad neɛreḍ ad nrédiji quelque chose. Anda-t akka note, ad ddmeɣ note. Plus tard. Ha-t-aya. Voilà, aql-i deg SwiftKey. Très bien. Donc, ad aruɣ aɣrum. Voilà, aɣrum. Azeǧǧig. Voilà. Ma bɣiɣ, mina bac ad selḥuɣ, amek i ttbeddilen akken tura. Bɣiɣ ad uɣaleɣ ɣer hina. Kabyle. Bɣiɣ ad uɣaleɣ ɣer tfinaɣ. Je ne sais pas amek ara s-naf ixef-is. Passer, Microsoft, non, non, paramètres. Non, xaṭi, xaṭi. Donc, langue, langue, acuɣer? Appuyer pour changer. Appuyer pour changer. Ticki deg l'Android, s tekkiḍ du côté, ad d-yeffeɣ winna. Ad d-yeffeɣ, ad icanji le clavier. Ma d aya, ur ẓriɣ ara. Franchement, ad ẓreɣ hina, langue. Ad kkseɣ tamacaqt, ad remplacer, je ne sais pas, peut-être, l'arabe. Taɛrabt, normal. Ur ẓriɣ ara, peut-être ahat le téléphone ur yettrekkun ara les caractères tifinaɣ. Uma probablement, logiquement, ad s-tekkiḍ, voilà, du côté akka, sur espace, ad s-tekkiḍ sur la gauche neɣ la droite, deg la barre d'espace, ad icanji le clavier. Ha-t-an, donc voilà. Donc, akken i d-nenna, tavidyut-ayni, ilmend widak yesɛan les iPhone, amek ara sselḥun SwiftKey, ad sɛun clavier n teqbaylit. Tanemmirt ihi, tanemmirt-nwen.